Teni lungjin nau, Anglo Kuki War sung, CI sana, Pu Chingjapau Doungel, than koma kitung chu ahi. Ini botdoh uvin, anoi lang hi Anglo Kuki War hin, lang hi Kuki Rising sung tai ni khat sit uva le, in tun uva le, gollhang hangsan, pasal hangsan phabep khat in, ajep chip u chu ahi. Hiche hoiya um ding ham tia kana lungdon don hin, ahin, tua ibol ding uva dei um ahile. Nabol khel uve tia kioimo tuna ding chu ahipon. Gal jong umdoh thotho uve, hiche kithah tun hen lang le, gal um ding ham ti chu tijat nau hi. Ahin Pathen lunglhaina dinga, ana kithenso sa, muntina, Anglo Kuki War sung tai bol pau chu. Hiche kile langa hin hiche iti tundoh ding ham ti hi. Kihoutoh ngai in, jaolena, tehse nin ahin sei dungjuiya chun ahile, doikhom jong kibotdoh ngai pon, hiche tungdoh ding hin, milui, Guite pa le, milui Khongsai pa, Guite ho le Khongsai ho, mi upa ho, kihoutoh u hen atin, Lunkim pa kihoutoh u hen tin thu ana sei uve. Tua umna hi ahile, Chongthu insunga dinga, aneo lang hi ding, Pu Doungel te leitol a um hi. Hiche itundoh uva le hin, hamphatna igam uva hung lhung ding ham ahile, mun dang dang a toh, aisana sungpa hi kibang ding ham, ahile, nam sunga dinga kilungkhatna hung soh ding ham ti hi, lonpi a jong ana tung uvin, chujongle, Lamka jong tung uvin, khat hi Saikul a itun uvin, a district a seile, Tengnoupal toh, Churachandpur toh, Kangpokpi hi, hiche Kangpokpi a pen hi, Anglo Kuki War kiti talou a, Kuki Rising sung kiti chu hin, hiche ivet da jeh uva, ijep seh u hin. Akitung, T Lunkim in athenso pen chu ahile Langpang hin. Biren lunglhaina dinga ibol pau chu hiche laipa hin, hiche kijep seh. Ahijongle langkhat Langpang hi imacha tapon tin. Hiche kithemmo chansah tuna dinga, kahin bol ahipon. Ahijongle, ipi chu ham, ilo ding ham ti pa chu. Loipa toh, laiya kache ana chi, lim kan ladoh ahi, kakipah e.